סוכות בכלל, און אז ס'קומט הושענא רבה איז בפרט, איז מען עוסק זייער אסאך אין דינען די אייבערשטער מיט פעולות בעולם העשייה, דאס הייסט די נענועים פון דעם לולב שאקלט און מען שאקלט צו אלע צדדים, ארויף אראפ, לינקס רעכטס, א גאנצע עבודה וואס איז עוסק מיט טוהן פעולות אז אזוי דינט מען דער אייבערשטער מיט דעם. מען גייט ווייטער צו די הושענות יעדן טאג פון סוכות, מען גייט ארום די בימה, מען גייט ארום אויף אזא סארט אופן, ס'קומט הושענא רבה, מאכט אסאך הקפות, שפעטער נעמט מען די ערבות און מען קלאפט, איינער וואס איז נישט אזוי באהאוונט, ער איז נישט אזוי באקאנט אין אידישקייט, און ער וואלט געקומען סוכות די ערשטע מאל צו זען ווי אזוי מענטשן דינען די אייבערשטער, וואלט ער באקומען אזא מין בליק אז אידישקייט ארבעט אויף אזא סארט אופן, ווער רעדט נאך ווען ס'קומט צו א שמחת תורה, אלץ ארבעט מען אזוי, מיט די הענט, מיט די פיס, מען טאנצט, מען שרייט, מיט, אלעס איז אזוי מיט אזא סארט אופן, במשך די גאנצע יאר איז א איד דינט דער אייבערשטער בעיקר בפה, בתורה, בתפילה, אויף אזא סארט, עס איז דא גמילות חסדים, אבער די חלק וואס מען טוט אין בית מדרש, די חלק וואס מען טוט לעבדו צו דינען דער אייבערשטער, איז די חלקים וואס מען טוט מיטן מויל און מיטן מח, מיטן לב, אין סוכות צום אייבערשטן, די חלקים וואס מען דינט דער אייבערשטער סוכות, זעט מען אז עס איז מיט אזא סארט אופן. עס איז א אינטערעסאנטע זאך, ווייל דאך א יום טוב איז דאך געבויט געווארן אז עס זאל באגלייטן אויף א גאנץ יאר, אז מען נעמט עפעס מיט אויף אלעמאל. און דא זעט עס אויס מער אז עס איז א מיוחד'דיגע עבודה, מען קוקט אין די ספרים, עס מען רעדט וועגן הויכע זאכן, זייער הויכע זאכן, עס איז שווער אפילו צו מיטהאלטן וואס אלץ ווערט אפגעטון מיט די נענועים און מיט די הקפות, מיט די חיבוט ערבה, אלץ איז זייער זייער הויך, אבער עס ווייזט עפעס א מהלך אז מען נעמט מיט אויף א גאנץ יאר. די גמרא זאגט אז די נענועים, דאס וואס חוץ פון דעם וואס מען האלט דעם לולב און מען איז מקיים דעם לקחתם לכם, איז מען אויך מקיים נענועים בשעת הלל, ביי הודו אנא, מען שאקלט, די נענועים רופט אן די גמרא שיורי מצוה, דאס איז די הגדרה, עס איז די שיריים פון א מצוה, און שיורי מצוה איז מגין פון פורעניות, שיורי מצוה איז א זאך וואס ס'העלפט פאר די מענטשן אויף א גאנץ לעבן, אויף א גאנץ יאר, ווען ער האט עפעס פראבלעמען, ער דארף א שמירה, ער דארף ער זאל ניצל ווערן, שיורי מצוה איז מגין פון א פורעניות, און מ'איז עוסק א יום טוב מיט אויף א גרויסע פארנעם מיט אזעלכע שיורי מצוה. ס'איז נישט עפעס א קליינע חלק, אסאך מאל חסידים ווייסן שוין וויאזוי די זאכן ארבעטן, אז שיריים קען אמאל זיין מער ווי די גאנצע זאך אליין, אין חלק הכמות, אין דעם זמן פון דעם, ס'איז דא די מצוה פון לקחתם לכם, נאכדעם איז דא די ארום די מצוה, מ'איז געגאנגען אין ירושלים מיט די לולב א גאנצן טאג. מיט אויך צדיקים עוסק געווען די נענועים, געלייגט א גרויסע עבודה אין די נענועים, אסאך צייט, אסאך מח, אסאך ארבעט אריינגעלייגט אין נענועים, די שיורי מצוה, די די גדר פון די עבודה איז א גדר פון שיורי מצוה, מען רעדט וועגן די הקפות, מען רעדט וועגן הושענא רבה, מען רעדט וועגן די חיבוט ערבה, ס'איז אלס גדר פון א שאלה אין די גמרא צו ס'איז בכלל א דרבנן. ס'איז א דרבנן צו ס'איז א מנהג, ס'איז א גדר פון א מנהג, צו מ'קען מאכן א ברכה אויף דעם, אויף א דרבנן קען מען אלעמאל מאכן א ברכה, אשר קדשנו במצוותיו אויף לא תסור, אבער דאס ווייסט מען אפילו נישט צו ס'גייט אריין אין די גדר פון א פון א פון א דרבנן אפילו, ס'איז שיורי מצוה אדער שיריים פון שיריים, און דאס פארנעמט גאר גאר א גרויסע פלאץ. און ס'קען העלפן פאר א מענטש אויף א גאנץ יאר, אזוי שטייט אין די גמרא, ס'קען אים זייער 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 א ריזיגע תועלת אין זיין רוחניות. די שאלה איז, מען דארף דאך צוגיין צו דעם מיט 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 א שטיקל פשטות, מען זאל קענען מיטנעמען, חוץ פון די הויכע זאכן, די הויכע זאכן איז איז פאר ערליכע אידן, פאר פאר צדיקים, פאר יעדער איד ווען די אייבערשטער העלפט אז אז ער איז משיג, דארף עפעס א שטיקל אנהייב, אז א איד זאל קענען ארבעטן מיט די זאכן, און זאל קענען בגדר פון עבודה, ס'ליגט דא א מורא'דיגע עבודה, איז דא א געוואלדיגע ליכט, מורא'דיגע ליכטיגקייט פון הייליגער ראפשיצער רב אין זרע קודש הושענא רבה, א שטיקל הייבט זיך אן תודיעני אור החיים, און דארטן שטייט אפאר שורות וואס העלפט אז א מענטש זאל קענען. ארבעטן מיט די מיט די עבודות און וויסן וואס מען טוט אויף מיט דעם. ראפשיצער רב זאגט אזוי, אונז האבן דאך די באוויסטע יסוד אז אלע מצוות, אלע תרי"ג מצוות, איז כדי אז א מענטש זאל קענען ריכטיגער בעסער צוקומען צו גלייבן אין דעם אנכי, צוקומען צו א טיפערע הבנה און א התקשרות צו אמונה, ער זאל לעבן אז ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט, ער זאל עס געדענקען, ס'זאל אים איבערנעמען זיינע הרגשים, ס'זאל שולט זיין אויף זיין מח, ווען ער איז בעת נסיון און ער דארף קענען טראכטן ריכטיג, זאל דער ידיעה זיין אזוי שטארק אז ס'זאל אים. ס'זאל אים דינען, ס'זאל אים זיין אזוי ווי פשוט ביי אים, צו ס'איז א נסיון פון פון כעס, ס'איז א נסיון פון שנאה, ס'איז א נסיון פון תאווה, אלע מיני נסיונות, די ידיעה פון אנכי זאל זיין שטארק, די ידיעה פון לא יהיה לך, קיין שום אנדערע זאך זאל נישט פארנעמען קיין פלאץ, עד כדי כך אז ווען די אנכי איז שטארק ביי די מענטשן איז די נסיונות אסאך שוואכער. ווייל די ידיעה איז אזוי אמת, אזוי קלאר ביי אים, אז ס'נעמט אוועק דריי פערטל נסיון צו די גאנצע, ווען א מענטש האט א שטארקע, א שטארקע אמונה. אין די תרי"ג מצוות, די אייבערשטער אריינגעלייגט פאר אונז עצות, מהלכים, אבער יעדע איינע פון די תרי"ג מצוות איז א מהלך ווי דאס אריינצוברענגען בלב של האדם. זאגט דער ראפשיצער רב אזוי, אז דער אייבערשטער ביי בארג סיני האט אונז געגעבן די די עשרת הדיברות, התורה, אנכי השם אלקיך. תכלית כל המצוות און די אלע ענפים המסתעפים בכל מצוה ומצוה איז צו צוקומען צו א שטערקערע אנכי, און דא זאגט דער ראפשיצער רב אז אלע תנועות וואס מען מאכט ביי די עשיית המצוות, די אלע תנועות וואס מען טוט מיט הלילה שמנענעים בכל הקצוות איז אלץ לתכלית אחד פאר איין תכלית, להביא אל ליבו, אריינצוברענגען אין די הארץ תכלית אמונה אמיתית באנכי השם אלקיך. תנועות האט א מורא'דיגע כח אריינצוקריכן אין די הארץ פון א מענטש. דער מענטש איז געבויט מיט א גוף, און דעם גוף איז דער משכיל. א די נשמה ווייסט פון אלעס, מיט א טיפע הבנה, מיט א מיט א התקשרות צו דעם ידיעה די נשמה. די גוף איז א משכיל. די מען מוז רעדן די שפראך פונעם גוף אויך, אז מען וויל אז ס'זאל טאקע קענען בלייבן ביי די מענטש, ווייל ער איז דער פראבלעם, מען דארף רעדן מיט אים. ס'איז דא אזוי אסאך מאל אז מען קומט און מען וויל נוצן א בית מדרש אויף עפעס א ענין, מען מאכן א אסיפה, א דרשה, א שמחה, א בר מצוה, א פרשה, מען גייט צו צום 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 שמש דארטן, מען פרעגט אים רשות, זאגט ער, גלייבט מיר, איך וואלט דיר געגעבן, יעדע נאכט וואלט איך דיר געגעבן, איך האב אז איך בין א נאנטע חבר דיינער, איך האב נישט קיין שום פראבלעם, איך בין נישט די פראבלעם, דו דארפסט רעדן מיטן מיטן אנדערן דארטן, ער איז דער וואס לאזט נישט, ביסט מצליח מיט אים, פון מיין זייט, איך געב דיר די שליסל, איך געב דיר אלעס. מען וויל רעדן צו די מענטשן, דארף אריין, צו די אריינגיין מיט די מענטשן, ער זאל האבן אזא מין אמונה וואס איז, ס'ארבעט ביי אים, ס'ארבעט, ס'באגלייט אים, ער איז בשמחה, קוק אים אן, עס מאכט אים, איז דעמאלטס, מען מוז דאך רעדן מיט דעם גוף, ווייל ער איז די פראבלעם, די נשמה איז מסכים פון אנהייב, די נשמה האט ארויס די זאך, יעצט דארף מען קענען ארבעטן מיטן גוף אז די גוף זאל זאל מיטארבעטן. זאגט דער ראפשיצער רב, די תנועות וואס מען טוט, און דאס וואס די גמרא, באמת איז עס אוודאי געבויט אויף די הייליגע גמרא וואס שטייט דארטן אז מוליך ומביא, עס שטייט אויך ביי תנופה, און די זעלבע זאך ביי נענועים, אז א מענטש ער ברענגט עס למי שד' רוחות שלו, איז מעלה ומוריד למי ששמים וארץ שלו. ער ארבעט מיט די ד' מינים, די ד' מינים אליין, בני יששכר ברענגט אז ס'איז דארטן דא א א שטארקע גילוי אלוקות אין די ענינים פון צומח אין די מינים, ווי זייער יניקה איז נישט פון א שר, נאר זייער יניקה איז פון אייבערשטן. די חינוך ברענגט אז מ'קוקט אן די ד' מינים קען עס ברענגען שמחה. אבער ס'האט אין זיך א געוואלדיגע סגולה אז א מענטש קען געדענקען דער וואס האט געמאכט אז די זאכן זאלן וואקסן. בעצם יעדע זאך, דער רמב"ם זאגט דאך מ'קומט צו צו יראה מיט אהבה, ווען מ'זאל קוקן ריכטיג אויף זאכן, איז קוקסט אויף די וועלט באקומסטו יראת שמים, דו זעסט א הימל און א ערד, דו זעסט יעדע זאך וואס וואקסט, יעדע צומח קען דיר ברענגען זאלסט קענען געדענקען ווער האט געמאכט, וויאזוי וואקסט דאס? ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט, די גרעסטע ראיה, דו זעסט דאך עס מיט די פליישיגע אויגן, די גוף זעט דאך אז ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט, דאס איז דאך דער רמב"ם'ס מהלך פון יראה, אבער די מינים האט אין זיך א ספעציעלע כח צו קענען געדענקען, וויבאלד זיי זענען יונק אן א שר, און דומה צו כלל ישראל וואס איז דא ביי נפש איז דא ביי צומח, איז דא אז זיי באקומען די יניקה גלייך פון אייבערשטן. און די תורה זאגט עס אונז, און די תורה זאגט האלט עס, זאלסט קונה זיין וכי אגביה, זאלסט זיך מחבר זיין מיט דעם,. זאלסט געדענקען צו זען דעם באשעפער דורך די ד' מינים, עס וועט אוודאי ברענגען א מורא'דיגע שמחה. א מענטש וואס געדענקט פון פון דער אייבערשטער, ער זעט עס מיט א קלארקייט, די גוף זעט עס, און דאס ברענגט אים אריין א מורא'דיגע שמחה, קיין שום נסיון קען קען אים נישט מאכן אז ער זאל פאלן, ער האט א בהירות, ער האט א בהירות, דעמאלטס קיין שום מצב לייגט אים נישט אז ער זאל ווערן בעצבות. און חזל האבן געזאגט ס'איז דא שיעורי מצוה, בעצם א מענטש ער הייבט אויף, ער איז קונה, האט ער שוין א שייכות מיט דעם, בפנימיות נפשו האט ער שוין א חיבור צו דעם, ווען א מענטש איז קונה א זאך איז שוין גלייך איז ער מחובר צו דעם, אבער שיעורי מצוה קען נישט אזוי טרוקענערהייט, ווייל דו דארפסט דאך אז ס'זאל זיין, עס זאל זיך שפירן אפילו ווען דו ביסט נישט מקושר מיט דיין פנימיות שבנפש, נעם די זאכן, האלט עס, די גמרא שטייט אפילו האלטן לענגער. דו זאלסט עס שאקלען צו די זייטן, די מצב, יענע מצב, ס'איז דא א מענטש, ס'איז בגדר פון פון א משל אבער ס'האט אין זיך אויך דעם נמשל, א בפירוש'ע גמרא אזוי, א מענטש דארף עס צו די רעכטע זייט, ווייל פון די רעכטע זייט האט ער א שכן וואס האט א פרשה מיט אים, און ארויסבויען מיט א גאנצע פרשה, דו דארפסט צו די רעכטע זייט, דארפסט אויך צו די לינקע זייט, קען נישט וויסן וואס וואס דו האסט דארטן אויף יענע זייט, אויבן, אונטן, די אלע. טיפע נבכי הנפש פון די מענטשן, וואס דארטן דארף עס אריינגיין א בהירות, א שמחה, ווי דארטן ער זאל קענען געדענקען מיט א מורא'דיגע קלארקייט אז ס'איז דא א גאט אויף די וועלט אין דעם מצב, און דאס איז די סיבה פארוואס ס'איז געשען, און און די אייבערשטער פירט עס לטובה, און איך דער מענטש דארף אלעמאל געדענקען אין אלע מצבים, ער פארדינט פון יעדע מצב, ווען ער לערנט עס אפ ריכטיג, ווען ער גייט. ווען ער גייט זיך לערנען פון א פרשה וואס וואס איז די ריכטיגע זאך, ווען ער גייט זיך לערנען פון א נסיון ווי אזוי איז די ריכטיגע וועג צו טראכטן, וועט ער דאך שטייגן פון דעם, וועט ער באקומען קרבת אלוקים פון דעם, וועט ער באקומען אלע שפע וואס קומט פון דעם, ער ער פארדינט זיך פון די אלע פראבלעמען, ער ווערט זיך נענטער צום באשעפער. די שיעורי מצוה מאכט אז דער מצוה פון ושמחתם זאל ארבעטן מער אויף די מענטשן. ס'איז די גמרא ברענגט מר אבא אמרי, ס'איז. מאכט אז ס'זאל נישט קומען די טללים רעים און רוחות רעות די אלע זאכן, אז אז ס'איז די זעלבע שפראך נאר אויף א אנדערע אופן, ס'איז דא די חלק העבודה שבו איז געדענקען דער אייבערשטער, די חלק התוצאה שבו איז וואס ס'פאסירט ווען מ'געדענקט די אייבערשטער, אז ס'קומט נישט זאכן וואס איז היפך פון שפע, פארדעם די נענועים מאכט אז עס שטעלט אפ אלע נישט גוטע זאכן, דאס שטעלט אפ אלע נישט גוטע שפע וואס קען קומען פאר די וועלט. וויבאלד אז אז דו ברענגסט אריין אלוקות ביי דיר אין קאפ אויף אלע זייטן, אויף אלע אופנים, אויף אלע מצבים, איז קומט אריין אלוקות, נו, איז די גמרא זאגט בכל מקום אשר אזכיר את שמי אבוא אליך וברכתיך, דאס זאגט די גמרא אז ס'וועט נישט זיין קיין טל מיט מיט רוחות מיט אלע זאכן וואס. וואס וואס די די אומות ברענגען, אלע שוועריקייטן וואס ס'קען זיין, דאס איז וואס ס'פאסירט, א גרויסע עבודה פון די נענועים, און ס'איז נישט נאר ביי די נענועים, שפעטער האט מען די הקפות, גייט יעצט אריין, מ'גייט ס'איז אזא הויכע טאג פון הושענא רבה, ס'איז א מורא'דיגע יסוד, מ'זעט די גמרא ברענגט אין מסכת סוכה, מ'איז געווען, וואס האט מען געמאכט א הקפה ארום וואס? ארום די מזבח האט מען געמאכט, יופי לך מזבח, מ'איז געווען אזוי איבערגענומען. וואס איז דאס א מזבח? א מין בריאה וואס דער אייבערשטער האט באשאפן, וואס א מענטש קען אויף די וועלט, דא עולם העשיה, מען געברענגט א שעפסל כפשוטו, מען געברענגט קרבנות, פליישיגע זאכן, גשמיות'דיגע זאכן, און מען קען אויסמעקן עבירות, מען קען צוריק ברענגען קרבת אלוקים. א מענטש. ווען האט מען אזא הרגשה אזוי ווי מוצאי יום כיפור ריין אינגאנצן, אידן זענען געווען בזמן הבית האט מען עס געשפירט און געלעבט אז ס'האט נישט קיין שום פשט אז מ'זאל ארום גיין מיט עפעס א עבירה, אז ס'איז זיך עפעס געמאכט א עבירה'לע איז עס נאר אזוי ביז די תמיד של בין הערביים, ס'נעמט א צוויי דריי שעה מ'האט געענדיגט מיט דעם, מ'גייט נישט ארום מיט עבירות, נישט עפעס זאך וואס מ'שלעפט מיט, אז א מענטש האט א פלעק אויף א בגד. איז ער גייט ארום מיט דעם פלעק ביז איינער האט אים מעורר געווען, עס גייט נישט יעצט נארמאל, אזוי דארף זיין על כל פנים, איינער האט אים מעורר געווען גיי מען וואשט עס אפ, ס'איז דא וואס צו טון וועגן דעם, מען בלייבט נישט אזוי אויף אזא סארט אופן, די נשמה האט געהאט א מהלך, געהאט א מזבח, האט געהאט א מהלך, מען ברענגט קרבנות, און די קרבת אלוקים איז אלעמאל געווען שייך אז ס'זאל זיין אויף אזא הויכע שטאפל אז אפילו ווען ס'איז שוין יא געווען א עבירה לפי ערך איז עס געווען אז ער איז געפאלן פון יענע מדריגה, מען גייט צוריק צו יענע מדריגה, אבער עס איז געווען אזא מין שמחה, יפה נוף משוש כל הארץ, ירכתי צפון, דער פסוק זאגט, וואס וואס די יום פון יום, צווייטע טאג, יום שני, וואס זאגט יענע קאפיטל, אז די צפון, די מזבח וואס איז געווען בצפון, איז געווען די גרעסטע שמחה וואס איז דא, די גרעסטע שמחה, פארוואס איז ירושלים אזא מין שטאט פון שמחה? ווייל ס'איז א שטאט וואס ס'מעקט אויס די עבירות, און אלץ קלאפט, ס'איז נארמאל, ס'איז געלעבט אזוי ווי מ'דארף לעבן, די שפע קומט צו די וועלט, און די קרבת אלקים ארבעט, און ער קען משיג זיין ווייטער, ס'איז דא אזא מין לעכטיגע עבודה וואס ס'הייבט זיך אן ווען א מענטש איז נישט אזוי פארנומען מיט עבירות. דאס הייסט, אונז זענען צוגעוואוינט צו דעם אז עבודת השם איז, מ'איז געפאלן, מען שטייט אויף, אבער ס'דארף נישט זיין אויף א רמה פון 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 א יונגל אין כיתה א'. ס'איז דא אזא עבודה, אבער די עבודה איז אזוי ווי צדיקים, מ'איז ריין פון עבירות און מ'ארבעט אויף נאך העכערע מדריגה, מ'ארבעט און מ'האט יצר הרע'ס, אויף אנדערע מין יצר הרע'ס, מיט אנדערע מיני מכשולות, עפעס אזא, ווי די צאנזער רב האט געזאגט, אזא גדר חטאת נעורים איז געווען אז אלס אין די יונגע יארן איז אים איינגעפאלן א ענין פון פון א פלפול פון די גמרא אינמיטן חזרת הש"ס, אזא מין חטאת נעורים האט מען געדארפט אויסמעקן, אזעלכע, ס'איז דא א מזבח, סוכות האט מען ארום געגאנגען ארויסצוברענגען, וואס הייסט אידן האבן א מזבח, מען האט א מין מהלך וואס מען איז ריין א גאנצע צייט, די קרבת אלקים איז אויף א מורא'דיגע פארנעם. ווען מען זאל עס נאר לערנען איז איין זאך, אבער ס'גייט נישט אזוי אריין, ווען מען גייט ארום, מען גייט ארום און מען רעדט, מען האט געזאגט, דאס איז דער מקום, דאס איז דער פלאץ וואס דאס ווייזט די גדלות פון א מענטש, דאס ווייזט וועמען דו ביסט, אפילו מיר האבן נישט, נשלמה פרנסתנו, אונז האבן א מהלך אזוי צו לעבן אפילו ווען אונז האבן נישט קיין בית המקדש לפי ערך, נישט אויפן זעלבע מדריגה, אבער ס'איז דא, מען קען זאגן פרשת קרבנות, מען זאגט פרשת קרבנות. ווען ס'וואלט נישט אויפגעטון וואלט מען עס נישט געזאגט יעדן אינדערפרי, ס'טוט אויף יעדן טאג, ס'איז א מין שמחה, סוכות האט א מענטש באקומען א נייע חיות אין פרשת הקרבנות וואס ער זאגט יעדן טאג אינדערפרי און פאר מנחה, אזוי האט ער געשלאפן, האט עס יא געזאגט, האט עס נישט געקומען שפעט, אפילו האט עס יא געזאגט, בסדר ס'איז דא עפעס א ענין, אבער לעבן פון דעם, האבן א מורא'דיגע שמחה פון דעם, דאס איז סוכות, סוכות האט מען גענומען די מזבח, מ'איז ארום געגאנגען, מ'זאגט יובל לך, די די גרעסטע. די גרעסטע היפך פון סוכות איז דאס וואס די גמרא זאגט די לעצטע דריי שורות פון מסכת סוכה. די גרעסטע היפך ס'איז אין די מסכתא ווייל ס'וויל ארויסברענגען וואס נישט, אסאך מאל קען מען אויס קען עס נאר פארשטיין ווען מ'זעט די אנדערע זייט, אז מרים בת בילגה אז ס'איז געווען איינע פון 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 די משפחות פון די כהנים אז זי איז געקומען אין די אין די בית המקדש מיט די יוונים האט זי געזאגט אז זי קוקט אין די מזבח אז ס'איז אזוי ווי א זאב וואס איז טורף אז ס'איז מכלה ממונן של ישראל. א מין מענטשן לייגן אויס געלט אויף דעם, מיט קרבנות, מיט זאכן. אזא מין קרומקייט איז איז גארנישט, עס איז אזוי ווי, וויאזוי ברענגט מען ארויס אין די שטערקסטע אופן וואס איז נישט סוכות? מיט מיט פארקלאפט די גאנצע, מיט זיי גאנצן אוועק די גאנצע משמרת, אזוי שטייט אין די גמרא, מ'האט זיי פארקלאפט די טבעת, די חלון, פארוואס? ווייל דו האסט נישט ארויס די גאנצע זאך. און פאר דעם זאגט דארטן די גמרא אז אפילו די גאנצע משפחה ארום און ארום, אויב זי געקענט זאגן אזא מין מימרא, שותא דיניקה, האט זי האט זי באקומען ביי איר עלטערן, ווי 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 די צדיקים האבן געזאגט, נישט ווייל זי האט געהערט אירע עלטערן רעדן אזוי, נאר אויב זי קען בכלל טראכטן אויף אזא מהלך בכלל, האט האט זי נישט געהערט אין שטוב, ס'איז נישט געווען ביי די משפחה אז מ'זאל כאפן וואס הייסט א מזבח, וויאזוי וויאזוי איז מען אנגעקומען צו טראכטן אזוי פארקערט? אז א מזבח איז א פראבלעם, ווייל מען דארף צאלן געלט צו קויפן קרבנות איז א מזבח איז א פראבלעם, מען דארף צאלן געלט אויף דעם, וואס וועט שוין זיין, הלוואי קען איך נישט, דו כאפסט וואס דאס איז, האסט האסט פארפאסט, דו האסט נישט וואס צו טון מיט עבודה אין בית המקדש, דו פארשטייסט נישט וואס הייסט א מזבח, א בית המקדש ריין פון עבירות קרבת אלוקים, ס'איז א טעות מעיקרא, ס'איז אמאל דא א א א מגיד שיעור זאגט א שיעור אין גמרא אין קצות, און מפלפל מפלפל. ס'איז דורך פערציג מינוט פון די שיעור און איינער פרעגט א קשיא, מען קען אים נישט ענטפערן אויף די קשיא, מען זעט אז ער הייבט נישט אן צו פארשטיין די גאנצע זאך פון אנהייב, ס'איז נישט עפעס א תירוצ'ל, נישט פארשטאנען די ערשטע שורה גמרא, נישט ריכטיג געטייטשט, נישטא מיט וועמען צו רעדן, קענען אפלערנען אז די מזבח איז אזא מין פראבלעם אז ס'קאסט געלט, עס איז נישט געווען אפילו וואס צו זאגן, עס איז א פראבלעם פון אוי לרשע ואוי לשכנו זאגט די גמרא, אבער טוב לצדיק טוב לשכנו, וואס מער מען לייגט אריין אין די ביינער וואס הייסט א מזבח, וואס הייסט קרבת אלוקים, וואס א תועלת מען האט פון די זאכן, איז דעמאלטס אפילו מען נאר ארום דעם זאגט די גמרא, אמרו צדיק כי טוב פרי מעלליהם. אז מען נאר ארום דעם צדיק, אז מען איז ארום די די הבנה, לאזט עס אזא מין רושם ביי די מענטשן, אזא רושם, אז מען פארשטייט וואס הייסט א איד. דער רמב"ם ברענגט, די פלאץ פון די מזבח איז די פלאץ פון דארטן איז א מענטש באשאפן געווארן, אדם הראשון, די עפר פון אדם הראשון איז גענומען געווארן פון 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 ווי, וועלכע פלאץ אין די וועלט, אין די פלאץ ווי דארטן איז די מקום המזבח, ס'איז א מקום המזבח. על פי הלכה אפילו עס איז נישטא קיין מזבח קען מען מקריב זיין, מ'דארף נישט א מזבח צו מקריב זיין, ס'איז נישט מעכב, מקום המזבח איז מעכב, צו שעכטן די מקום המזבח איז מעכב, די כח איז די פלאץ, די מקום המזבח, די גאנצע שאלה וועגן מקריב זיין נאכן חורבן קרבנות, אלץ האט איינע פון די גרויסע ענינים צו מ'ווייסט פונקט ווי געווען די מקום המזבח, די מקום המזבח דארט איז די פלאץ ווי די מענטש איז באשאפן געווארן פון דארט. דער מענטש איז באשאפן געווארן אלס א מין בערגל, א מין יצירה, אז ער קען אין וועלכע מצב ער איז צוריקקומען צו קרבת אלוקים. נאך עבירות, נאך פראבלעמען, נאך יארן פון בלאנדזשען, דאס איז די מהות פון א מענטש. נלקח משם, די ערשטע געווען אזא מין מהלך, מען האט געמאכט א מענטש פון דא, און דארטן טרעפט ער זיך נאכאמאל. ביי די מזבח, ווען ער גייט ארום און ארום, דארטן טרעפט ער זיך נאכאמאל. און אין די טעג, ווי דער ראפשיצער רב זאגט, די טעג איז א מענטש מיט תנועות, נעמט ער אריין ביי זיך די יסודות הדת, אז ס'באגלייט אים אויף א גאנץ יאר. די תנועות פון די נענועים, די תנועות פון ארום גיין, מען מאכט א זכר למזבח, אז מען האט נישט קיין מזבח דארף מען דאס נישט געדענקען, גייט מען ארום די בימה, גייט מען ארום אויף אזא סארט, מען מוז דאס טון, ס'איז א יסוד אין אידישקייט דאס צו וויסן. ס'איז עפעס א, ס'איז עפעס א, ס'איז א זאך וואס איז מגין אויפן מענטשן אז ס'זאל אים באגלייטן א גאנץ יאר. גיי ארום און זאג יופי לך מזבח היינטיגע צייטן, דו וועסט פארשטיין אז דו קענסט תשובה טון. און, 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 פשט איז, וועסט פארשטיין אז דו האסט עס קיינמאל נישט פוגם געווען אויף אזא סארט אופן. ס'איז דא א אינטערעסאנטע לשון, ס'איז דא פון, ס'איז מנהגים, ס'איז דא ספר המנהגים, מיר זעהן א מורא'דיגע לשון אז הושענא רבה איז א, איז א טאג, עס איז דא א מורא'דיגע כפרת עוונות. נארמאל זעט מען נישט ווי אזוי הושענא רבה איז כפרת עוונות. מען זעט אז הושענא רבה איז, עס איז דא ספר המנהגים פון רבי יצחק אייזיק טירנער, עס איז דא אין די מחזור רבה, שטייט דא למה נקרא שמו הושענא רבה, פארוואס הייסט עס אזוי? אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם אני יחיד ואתה יחיד, איך בין א איינציגער, דו ביסט א איינציגער, אתן לבניך יום המיוחד לכפר בו עוונותיהם, וזה הושענא רבה, פלא'דיגע לשון, יום המיוחד וואלטן אונז געזאגט אויף יום כיפור, איין טאג וואס איז געמאכט אויף כפרת עוונות וואלטן אונז זיכער געזאגט יום כיפור, א טאג וואס איז מיוחד אויף כפרת עוונות איז הושענא רבה. די די זיין עוסק אין די מזבח, אין די זיבן הקפות ארום המזבח, וואס מער א מענטש דערהערט, וואס מער א מענטש דערהערט וואס הייסט א מזבח, וואס הייסט אז דאס ביסטו, דו ביסט א זאך, דו דארפסט נאר צוריק גיין צום שורש, דו גייסט צוריק ביסטו דארט, איז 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 א מענטש וואס ער דערהערט א זאך בעסער, איז דאס איז דאס קונה שביתה ביי אים. איז ער דאס קונה, מען זעט אז ווען א מענטש זיצט און לערנט, איז בתורתו יהגה יומם ולילה, ס'ווערט דיין תורה. דיין תורה פשט איז דו ביסט מחובר צו יענע תורה, ווי טיפער דו לערנסט ווערסטו מחובר צו דעם תורה, וועט עס ארבעטן ביי דיר, ביסט האסטו קונה געווען יענעם יסוד, און מען גייט ארום המזבח און מען פארשטייט וואס דאס איז כפרת עוונות, ווערסטו ריין. א מענטש, ס'איז א מורא'דיגע עבודה, דו ווערסט ריין פון דעם. דו ווערסט, דו פארשטייסט וואס דאס איז, א מענטש איז מהרהר בתשובה, א מענטש דערמאנט זיך ווי אזוי ער דארף אויסקוקן, ער קען האבן א מורא'דיגע, ס'באגלייט די מענטשן, ס'געבט אים א סייעתא דשמיא, ס'איז א מורא'דיגע זאך, מורא'דיגע מורא'דיגע יסוד. איז די דריי זאכן, מ'האט גערעדט וועגן די נענועים, עס איז דא די הקפות, עס איז דא די חיבוט ערבה באמת, די מנהג פון דעם פון פון קלאפן די ערבות, עס איז דא געווען אפאר אופנים ווי אזוי מען האט עס געטון, ס'איז ערבה ברענגט ארויס די קרבת אלוקים, אלע ספרים ברענגען, ס'איז א שפתיים, די צורה פון די ערבה איז שפתיים, ס'ווייזט אויף א אויף א בחינה ווי אידן זענען מקושר מיטן אייבערשטן, א בחינה פון פון נשיקין. נאכדעם וואס א מענטש קומט זייער נאנט צום אייבערשטן, ער טוט פעולות זיך צו דערמאנען, קומט מען צו צו אזעלכע אזעלכע זמנים, מען פארשטייט ווי נאנט ער איז, און אלע גבורות פאלן אראפ, און שפעטער טאנצט מען מיטן אייבערשטן, מען טאנצט מיט די תורה, און יעדע, ס'איז א עבודה פון א מענטשן אלעמאל, אלעמאל, אז ווען א מענטש וועט דורכגיין דעם סדר אין א פשוט'ן גרינעם מיטוואך, קען ער טון בעצם די זעלבע יסודות. די זמן איז דער זמן וואס מ'האט א סייעתא דשמיא מען זאל עס קענען ריכטיגער דערהערן, ס'איז א מהלך אין עבודה, ס'איז פשוט אזוי אז ער ארבעט סוכות און ער ווערט נענטער צום אייבערשטן אויף אזא סארט אופן, נענטער צום אייבערשטן אויף אזא סארט אופן, ער טוט תשובה און נאכדעם קען ער טאנצן מיט'ן אייבערשטן, יעדן מענטש אין יעדע מצב קען דאס טון אלס א מהלך ווי אזוי צו נענטער ווערן צו רבונו של עולם. אבער מען דארף אביסעלע מרחיב זיין אין דעם אנהייב פון די עבודה, כדי מען זאל קענען צוקומען צום סוף פון די עבודה. הושענא רבה איז די לעצטע חלק. שפעטער גאר א שמחת תורה גאר, אבער די די עבודה וואס מען לייגט אריין די עיקר עבודה איז אין די טעג פאר הושענא רבה. אין אין אידישקייט איז בדרך כלל אזוי אז הכנה איז איז אסאך מער ווי די זאך אליינס. שבועות איז די גרעסטע דוגמא, 49 טעג גרייט מען זיך, נאכדעם איז דא די פינטל, אפילו די שבועות אליין. ביינאכט גרייט מען זיך, מען גרייט זיך, מען גרייט זיך אויף קבלת התורה, אויף די קריאת התורה, די שפיץ, כתר, עס דארף נישט נעמען קיין סאך צייט און זמן. די עבודה פון סוכות ברענגט א מענטש צו העכער און העכער, דעמאלטס איז די עיקר זמן פון עבודה, נאכדעם איז דא הושענא רבה מיט שמחת תורה פארנעמט ווייניגער זמן אין כמות, אבער דעמאלטס איז די שפיץ, אונז קענען נאך אריינכאפן עוסק צו זיין אין די עבודה פון סוכות וואס ברענגט צו א מענטש הושענא רבה מיט א שמחת תורה. סוכות איז דא א מורא'דיגע עבודה וואס מען זעט אויך פון זיצן אין די סוכה, אויך פון שאקלען די לולב, אויך פון די נענועים, פון אלעס ארום און ארום, עס איז א מורא'דיגע זמן ווי א מענטש איז מכיר אין די טובות וואס די אייבערשטער טוט מיט אים. מורא'דיגע זמן, ערשטנס זיצן אין די סוכה איז דאך למען דעת, כי בסוכות הושבתי, א מענטש, די פשט אז א מענטש געדענקט די אייבערשטער האט אים מיטיב געווען. דער אייבערשטער האט געטון מיט מיר א טובה, מען דארף טון זאכן, ער דארף בויען א סוכה, ער דארף זיך דערמאנען אז דער אייבערשטער האט מיטיב געווען מיט אים. נאכדעם קומט מיט אלע גרויסע ענינים מיט כוונות, אבער די ערשטע זאך דארפסט געדענקען צו דאנקען א טובה דער אייבערשטער האט געטון מיט דיר. ושמחתם לפני ה' אלקיכם איז אויך, מען קען עס זען אין די ראשונים אויך, ס'איז געווען א חג האסיף, ס'איז א זמן וואס מענטשן האבן אלע תבואה, אלעס האט משקיע געווען א גאנצע יאר, יעצט האסטו באקומען דיינע געלט, יעצט האסטו באקומען דיינע זאכן, קום, פריי זיך מיטן אייבערשטן, געדענק אז ס'איז פון אייבערשטן, דאנק די אייבערשטער אויף די אלע זאכן וואס ער האט דיר געגעבן, ס'איז א זמן פון שמחה, זמן שמחתנו, א זמן, פריי זיך מיטן באשעפער, נישט מיט די געלט, פריי זיך מיטן געדענקען אז די אייבערשטער געבט דיר די אלע זאכן. ס'איז דא א אינטערעסאנטע משך חכמה, ער זאגט אז. יום טוב סוכות איז די בזמן הבית איז געווען א גאנצע מצב די עולם האט געברענגט קרבן תודות, אלע האבן געברענגט קרבן תודות יום טוב סוכות, ווייל ס'איז דא א חשבון די גמרא זאגט אז פסח קען מען נישט ברענגען א קרבן תודה ווייל ס'איז חמץ, און שבועות למעשה איז דא איין טאג און יענע טאג איז איין מען ברענגט נישט קיין נדרים און נדבות, און תודה איז א גדר פון א נדבה קענסטו נישט ברענגען א תודה שבועות, ס'איז דא אז דו ווילסט נאך שבועות, אבער יום טוב אליינס איז נישט געווען נישט פסח און נישט און נישט שבועות, די איינציגסטע יום טוב וואס טעכניש איז שייך אז מ'זאל ברענגען אין דעם יום טוב איז א קרבן תודה איז סוכות, און משך חכמה זאגט אזוי איז טאקע געווען, ס'איז א גאנצע מצב, אלע וואס האבן געברענגט קרבן תודות, די אלע וואס בענטשן גומל, ס'איז דא א ס'איז דא אסאך חיובים פון תודה, מ'ברענגט א תודה. און איז די אלעס האט זיך אנגעקליבן, און מען איז געקומען יום טוב סוכות, און ס'איז געווען מין במינו, איז געווען א זאך וואס געהערט צו דעם יום טוב, מען האט געברענגט קרבן תודות. ס'איז א זמן וואס מען דאנקט, א מורא'דיגע זמן פון דאנקען, מען זעט אז הלל, מען זאגט גאנץ הלל יעדן טאג. נישטא נאך, כ'מיין עס איז דא חנוכה אבער מצד דאורייתא איז דא וואס איז יעדן טאג גאנץ הלל און די גמרא זאגט חלוקים בקרבנותיהם, פשוט'ע חשבון, פשוט'ע טייטש אין די גמרא, יעדן טאג האט געהאט א גאנצע סדר פון קרבנות, וואס ווייטער ווייטער געדאנקט די אייבערשטער, קרבנות איז דאך א מהלך פון דאנקען, א קרבנות איז א מהלך פון מכיר זיין, יעדן טאג אריין א נייע יום טוב, א נייע יום טוב, און א הלכה, מען זאגט יא הלל. איז מיט די ברכות איז דא אזויפיל זאכן וואס איז וואס איז נוגע היינט דאס אז ס'איז חלוקין קרבנותיהם ס'בלייבט נוגע נפקא מינה ווייל ס'איז די מציאות פון דעם יום טוב ס'איז א מורא'דיגע מורא'דיגע יום טוב פון דאנקען. געזען פריער אז פון ראפשיצער רב האט מען געזען אז דאס וואס מען נעמט די די מינים און מען מאכט נענועים מיט דעם ברענגט אריין די הכרה וואס א מענטש דארף האבן שטערקער טיפער ביי די מענטשן ס'ברענגט עס אריין בעסער די נענועים. איז א מענטש דארף דאנקען דער אייבערשטער, דארף ער האבן א שטארקערע דערמאנונג אז ער זאל דאנקען ריכטיג, ווען א מענטש האלט ד' מינים אין די האנט און ער מאכט נענועים מיט דעם האט ער בכח אז ס'זאל אים העלפן דאנקען דער אייבערשטער, ער זאל געדענקען דער אייבערשטער ווען ער דאנקט, דאס הייסט ער זאל קענען בעסער דאנקען, ס'איז א גרויסע עבודה אז מען זאל דאנקען ריכטיג. תוס' ברענגט אין מסכת סוכה אז ווי מאכט מען די נענועים? ביי הודו און ביי אנא זאגט תוס' דארטן ווייל מען לערנט עס ארויס פון די פסוק, דארטן שטייט אז ירננו כל עצי היער אז ער גייט ארויף אויף די ד' מינים, און נאכדעם שטייט הודו להשם כי טוב כי לעולם חסדו און ואמרה יושיענו. איז לערנט מען אז די מהלך פון נענועים איז בשעת וואס מען איז עוסק אין די צוויי זאכן, און מען זעט דא א מורא'דיגע דערהער, מורא'דיגע דערהער, א מענטש וואס ער וויל קענען בעטן מוז ער דאנקען פארדעם. אז נישט ליגט אין דעם בקשה א חוסר הבנה און א חוסר אמונה. א מענטש בעט א בקשה, דאס איז א קשיא. וואס בעטסטו א בקשה? דער אייבערשטער ווייסט וואס דו דארפסט. וואס וויינסטו? וואס איז וואס איז די דמעות דא? וואס ביסטו אזוי פארביטערט? וואס ביסטו אזוי פארקלעמט? דער אייבערשטער ווייסט וואס דו דארפסט און ער טוט וואס איז די בעסטע זאך פאר דיר, און ער איז טוב ומטיב סאך מער ווי דו קענסט זיך פארשטעלן. אפילו די עצם בקשה איז א צריך עיון, ווי אזוי ווי אזוי קענסטו בכלל בעטן? מען קען און מען דארף און ס'איז א מצוה, אבער ס'איז דא דא ס'איז דא דא א נקודה אז ווען דו בעטסט איז דא א זאך וואס איז דו גייסט דא אויף א פלאץ וואס קען זיין ס'פעלט דיר אמונה אז דו בעטסט. איז דא א מהלך אויף דעם, די מהלך איז אז א מענטש זאל שאקלען, ער זאל ער זאל זאגן א הודי ריכטיג פארדעם, ער זאל האלטן ד' מינים בשעת ער בעט, קען ער אזוי בעסער מאכן זיין בקשה, ער קען זיכער מאכן אז ס'זאל זיין א בקשה אויף די ריכטיגע אופן ווי אזוי ס'דארף צו זיין, אויף א פראקטישע סארט אופן. א מענטש וואס ער איז אזוי, ער איז אזוי פארקלעמט, ער געדענקט נישט פון די טובות, ער געדענקט נישט אלע זאכן וואס ער האט, איז דעמאלטס אטאמאטיש איז זיין הארץ פארקלעמט, און ווען מען בעט, בעט מען אויף מיט אזא מין אופן, אז וויאזוי קען דער אייבערשטער טון אזא זאך צו מיר, וויאזוי קען מען, איך ממש איך פייניג זיך, ס'איז מיר אזוי שווער, און דעמאלטס איז אין די בקשה טאקע דא א חלק, איז דא מחשבות וואס טאקע טויג נישט, נישט מחשבות וואס דארפן נישט זיין. א מענטש וואס פארדעם וואס ער גייט צו די חלק הבקשה איז ער דאנקט און ער געדענקט די טובות און ער זעט די מכלול פון זאכן וואס דער אייבערשטער האט אים אזוי באגלייט און דער אייבערשטער האט אים געגעבן אזויפיל זאכן און יעצט אליין וויפיל זאכן ער באקומט יעצט טובות, די גאנצע בליק זיינע איז אויף א אנדערע סארט אופן. ער טראכט שוין אנדערש, ער רעדט שוין אנדערש, ער ווייסט נישט איך זאל יא בעטן, איך זאל נישט בעטן, ער בעט שוין אויף א אנדערע סארט אופן. אויב א מענטש בעט און ער בעט גלייך, ס'איז נישט די זעלבע מדריגה. ס'איז דא, דער רבי מיילעך ברענגט עס כמה פעמים, ס'איז דא אין ליקוטי שושנה, ס'איז דא אין פרשת תולדות אויף ווי יצחק האט מתפלל געווען מיט רבקה, אז צדיקים ווען זיי דאווענען איז עס נישט בגדר פון תפילה, נאר ס'איז בגדר פון תהילה. ס'איז דא צוויי מדריגות, ס'איז דא א מדריגה פון תפילה, ס'איז דא א מדריגה פון תהילה פון לויבן. א צדיק ארבעט אלעמאל מיט די מהלך פון תהילה, און א פשוט'ער מענטש, ער, ביי אים די תפילה איז א גדר פון אז ער בעט, ער האט א חיסרון. ס'איז א זאך וואס איז אויף אלעמאל, אבער מ'זעט עס זייער שטארק סוכות. פארן מסביר זיין, אפילו פארן מסביר זיין איז אבער דא אזא בחינה אין סוכות, נאר וויסן ווי מ'וויל דא אנקומען. מ'גרייט זיך סוכות צו קענען אנקומען צו בעטן הושענא רבה ריכטיג. הושענא רבה בעט מען א געוואלד בקשות, און אסאך מ'בעט אז די די חוץ פון דעם וואס מ'רעדט וועגן די גאנצע וועלטל קלאפן מיט די תבואה מיט די אלע זאכן, מ'בעט פאר כלל ישראל, מ'בעט פאר די גאולה, מ'איז עוסק מיט אזעלכע עבודה צו בעטן פאר די גאולה מיט אלעם מען בעט. הושענא רבה איז די לעצטע טאג פון סוכות, נאכן דאנקען א גאנצן יום טוב, גע'טובל'ט זיין אין דאנקען, געלעבט אויף אזא סארט אופן, געלעבט אין די סוכה, מ'איז דערהויבן, מ'איז בשמחה, מ'איז אויף אנדערע סארט אופן, יעצט קען מען בעטן. מען קען אפילו בעטן מיט בכיות אויב מען האלט אויב מ'האט מקיים געווען דעם ערשטן חלק, ס'איז נישט שייך אז מען זאל בעטן ריכטיג ווען א מענטש איז איז אינגאנצן פארקלעמט, ס'איז דא א מורא'דיגע עבודה אז א מענטש זאל זיך דערהייבן ער זאל זיין אין א מצב וואס יעצט קענסטו עוסק זיין א גאנצע הושענא רבה, ס'הייסט מען נעמט דעם גאנצן יום טוב און מען לייגט עס אריין אז יעצט אויב אזוי בעט מען דעם בקשה. די צדיקים בעטן אלעמאל אויף אזא סארט אופן. אלעמאל צדיקים קענען אויך ארויף גיין העכער, אבער די צדיקים האבן אלעמאל די בחינה ביי זיך אז אפילו די תפילה איז אויך א גדר פון תהילה. אפילו ווען זיי בעטן איז עס נישט אז זיי זענען אזוי פארקלעמט, נאר זיי זענען, ס'איז דא א שמחה פנימית און א עוז וחדוה במקומו אפילו בשעת די בכיות וואס מען בעט. אונז, מען דארף ארבעטן מיט א איד, מיט א גאנצע סוכות, און נאכדעם קען ער בעטן, ס'איז נישט די זעלבע, הושענא רבה בקשות איז מיוחד'דיגע תפילות, ס'ארבעט אויף א אנדערע סארט אופן, כדי עס צו ממחיש זיין, מען זאל פארשטיין די ענין מיט א פשוט'ע הסבר, קען מען עס ארויסברענגען מיט אזא מין. דמיון, ס'איז נישט קיין משל, ס'איז א, מ'קען עס מדמה זיין צו א פשוט'ע זאך, אין הלכה ווייסט מען אז שבת טאר מען נישט בעטן פרטישע בקשות, שבת זאגט מען נישט די אלע ברכות פון אתה חונן ביז שומע תפילה, ווייל ס'איז נישט א זמן אויף בקשות. ס'איז א גדר פון כל מלאכתך עשויה, ס'איז נישטא קיין בקשות. מ'שבח, משבח תהילה, מ'זאגט א קאפיטל פון זינגען רננו צדיקים בהשם, ס'איז נישט קיין זמן יעצט אויף בקשות. אבער אז מ'קוקט שבת אין דעם דאווענען, אין די ברכה פון דעם שבת, ממש אין די מיטעלע ברכה, איז דא בקשות, פשוט'ע בקשות, וויכטיגע בקשות. קדשנו, א מענטש בעט ער זאל נתקדש ווערן במצוותיך, א מענטש בעט ער זאל האבן א חלק אין תורה, עס איז בקשות, עס איז עס איז אמת'ע בקשות, מען רעדט וועגן א מענטש וואס ער וואס עס איז, לאמיר זאגן ס'גייט אים נישט אין לערנען, איז ער טאר נישט זאגן קיין אתה חונן לאדם דעת, דאס טאר ער נישט זאגן, אבער ער זאגט, זאגסט דאך דא אויך, דו בעטסט דאך דא אז זאלסט האבן א חלק אין תורה, זאלסט מצליח זיין אין תורה. וויאזוי ארבעט עס אז מען קען זאגן דארטן א בקשה וואס איז ממש בגדר בגדר פון בקשה? אסאך פון די בקשות פון פון אינמיטן וואך זענען רוחניות'דיגע בקשות, תקע בשופר איז נישט קיין רוחניות'דיגע בקשה, די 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 ירושלים עירך ברחמים תשוב איז איז צו וואכעדיג, דו קענסט עס נאר זאגן אינמיטן מוסף מפני חטאינו נאר דארטן מעגסטו עס זאגן, מעגסט נאר אינמיטן מוסף פון שבת זאלסטו דארטן זאגן אז אז מען האפט מען בעט יהי רצון שתצילנו בשמחה לארצנו ותוצאינו מגבולנו ושם נחזור לפניך אה דאס מעג מען זאגן, אבער וואס טאר איך נישט זאגן? איך טאר נישט בעטן ירושלים עירך ברחמים תשוב, עפעס שטימט נישט, ס'איז דא אזא א אינטערעסאנטע זאך. אבער עס איז דא א שטיקל דערהער אין דעם, וואס דאס אליינס וועט מען מסביר זיין מיט א משל. עס איז דא אמאל א א א מאמע האט געגעבן צו עסן אין שטוב, געגעבן צו עסן עסן, און עס איז דא, מען וויל אמאל הערן א גריס, מען האט עס גוט געקאכט, מען האט עס גוט געבאקן, ס'איז אויסגעקומען גוט, מענטשליכקייט, מען וויל זאגן, איינער זאגט, ס'איז געווען זייער בא'טעמ'ט, ס'איז געווען זייער פיין, ס'איז דא אזא מין קאמפלימענט, ס'איז דא אזא וועג ווי אזוי מען קען ווייזן אז ס'איז געווען גוט, אן זאגן דאס, נאר פרעגן א איידעלע בקשה, ס'איז דא אפשר נאך? ס'איז דא, ס'איז דא נאך אין קיך, מיר קענען האבן נאך, אה, נאר, נאר געבעטן, אה. מען דארף גארנישט מסביר זיין, ווען א מענטש האט דאס ארויסגעברענגט, האט ער, האט ער שוין אלעס געזאגט ועוד, דער ועוד איז שוין געווען, ער האט שוין אלעס געזאגט ועוד, ער דארף נישט גיין ארויסברענגען וואס איז געווען מיט דעם עבר, ער האט שוין אלעס מסביר געווען. שבת איז א מענטש מורא'דיג איבערגענומען פון קרבת אלוקים, ער איז זייער איבערגענומען. שבת קודש האט געזינגען, ער האט געזאגט תהילים, שירות ותשבחות, א גאנצע פסוקי דזמרה, ס'איז שבת קודש, עס איז נישטא וואכעדיגע זאכן יעצט, א מענטש בעט שבת, בעט ער שבת'דיג אז ס'זאל זיין נאך, ער בעט נישט מתוך חסרון ווייל ער איז אזוי פארקלעמט, ער בעט מתוך טועם זיין אלוקות, נו זאל שוין זיין נאך אלוקות, אויב אזוי זאל מען שוין זאגן נאך און מער, ס'איז דאך אזוי געוואלדיג קען דאך זיין נאך בעסער. לאמיר שוין ענדיגן, לאמיר שוין ברענגען די גאולה, לאמיר שוין מקריב זיין די קרבנות. ער דאווענט מוסף איז ער מורא'דיג איבערגענומען. ער דאווענט מוסף, א טרער פון א ערליכע איד ווען ער דאווענט מוסף איז א טרער פון תשוקה, נישט קיין טרער פון פארביטערטקייט פון צעבראכן. די זעלבע טרער אינמיטן וואך איז א אנדערע בחינה, איז א אנדערע זאך, ס'איז וואכעדיג, שבת'דיג, שבת'דיג. רבי מיילעך זאגט צדיקים, יעדע בקשה איז א גדר פון תהילה. שבת איז תהילה, אפילו אינמיטן וואך ווען זיי בעטן, איז עס נישט א מין בקשה וואס קומט מתוך צובראכנקייט און ס'פעלט און ס'טויג נישט און ס'איז אנגעזעצט, נישטא אזא מין בחינה בכלל, ס'איז דא תהילה, ס'איז דא זינגען, דער אייבערשטער איז דאך אזוי טוב ומייטיב, דער אייבערשטער האט געגעבן אזויפיל זאכן, נישט ברוחניות, בגשמיות, נצחיות, מיר האבן נישט קיין השגה, אונז הייבן נישט אן צו שפירן און וויסן די טוב פון די אייבערשטער, מען רעדט אזעלכע נארישקייטן, די אייבערשטער האט מיר געגעבן דאס, דאס, מען דארף דאס זאגן ווייל ס'איז אסאך בעסער ווי גארנישט, אבער דער מענטש זאל זיך מתבונן זיין, דער אייבערשטער געבט אים רוחניות'דיגע זאכן, נצחיות'דיגע זאכן, דער אייבערשטער האט אים געגעבן א תורה, ער געדענקט נישט צו דאנקען אויף די תורה, דאנקען דאנקט ער אז ער האט אסאך עסן. סא דער אייבערשטער האט געגעבן א תורה, ער האט געגעבן תענוג רוחני נצחי אויף אלעס, מען דאנקט אויף דעם, מען רעדט וועגן דעם, מען טראכט וועגן דעם, מען איז איבערגענומען פון דעם, מען לעבט אין דעם. נו, קען דאך שוין אויב אזוי זיין א בית המקדש אויך. זאל שוין זיין, ס'איז דא א כלל ישראל דאך אזוי מין ריזיג, זיי האבן כפרת עוונות אפילו ווען ס'איז נישט דא קיין בית המקדש, זיי האבן הושענא רבה אפילו בזמן גלות, זיי האבן א קרבת אלוקים און עקבתא דמשיחא, זיי האלטן זיך איין פון נסיונות, און די ערגסטע נסיונות וואס זאל נאר זיין, זענען אזוי נאנט צום באשעפער, אפילו די ערבות שאין להם טעם וריח זענען נאנט צום אייבערשטן, דער מענטש זאל זיין א אויסגעטריקענטע ערבה, ס'איז דא אמאל אמאל מענטשן וואס קומען אריין אין בית מדרש אין די המשך פון סוכות מיט אזעלכע ערבות, וואס די בארדיטשובער וואלט געטאנצט נאר נאר אזעלכע ערבות, אזעלכע ערבות וואס מ'דארף קוקן מיט צוויי אויגן צו מ'זעט בכלל ס'איז דא ערבה דארטן, די ערבות, די אין להם טעם וריח בכלל, און און זיי, יא יא, זיי זענען א חלק מיט דעם לולב, מיט דעם אתרוג, און זיי זינגען צום אייבערשטן, און זיי געדענקען אז ס'איז דא א גאט אויף די וועלט. דאס איז כלל ישראל. אויב דאס איז כלל ישראל, ווען דו ביסט דאס מעורר, ווען דו געדענקסט דאס, איז דעמאלטס פאלט דיר איין צו רעדן, איז לאמיר אפשר, אפשר גייט מען שוין אין בית המקדש אריין. מען בעט הושענא רבה פון אזא סארט אופן. ווען א איד האט געדאנקט און געדאנקט און געדאנקט, האט ער פארשטאנען אז ס'איז זיכער דא א חשבון, ס'איז נישט קיין סתירה ווען ער בעט אויף די גאולה צו געדענקען אז ס'איז דא א חשבון פון נשמות און פון זאכן, אבער ער איז דאס מעורר, ער רעדט וועגן דעם, ער געדענקט דאס. סוכות ברענגט א מענטש אז ווען ער בעט הושענא רבה זאל ער קענען בעטן מתוך תהילה. א מענטש איז אזוי איבערגענומען פון חסד און פון אזעלכע סארטן זאכן וואס ער בעט, די הרגש זיינע איז, אויב מען קען, נאר אויב מען קען, א מענטש האט האט באקומען פון איינעם אזויפיל טובות, ער האלט אינמיטן באקומען טובות, ער שעמט זיך צו ער זאל עס יא דערמאנען צו ער זאל עס נישט דערמאנען, ער דארף נאך א טובה, אבער יענער איז אזוי נאנט מיט אים, בעט איך אים שוין נאך א טובה. אבער אפילו ווען ער בעט עס, ס'איז נאר, ער בעט עס כדי ארויסצוברענגען דעם קירבה, אבער ער בעט עס נישט ווייל ער איז אזוי צובראכן. ווען אזא יום טוב, ווען א מענטש איז עוסק בסוכה, בלולב, בקרבנות, די אלע זאכן, איז ס'ברענגט א מענטשן אז ער זאל קענען זיך אזוי אויסלערנען אזוי צו בעטן, און דאס, און די תנועות וואס מען מאכט, און די און די הקפות וואס מען מאכט, מען דערמאנט די מזבח, מען דערמאנט די אלע זאכן, ס'ברענגט א מענטש זייער זייער הויך, כ'מיין א א א מענטש שמחת תורה, ס'איז דאך נישט דא קיין העכערס ווי דעם ווי די שמחת תורה, ס'איז ישמח השם במעשיו, אזוי שטייט. פון די פון די מקובלים, עס איז שווער ארויסצוברענגען די דיבורים וואס שטייט וועגן שמחת תורה, ווי הויך דאס איז, וואס הייסט א שמיני עצרת, וואס הייסט, בעצם וואס ס'קומט אויס, שמיני עצרת איז א טאג וואס ס'איז נישט דא דארטן קיין גלות, בכלל נישט, בעצם איז די טאג אזוי ווי עס וואלט נישט בכלל געווען קיין גלות, מיר זענען צוגעקומען אזוי ווייט מיט סוכות, אז די טאג איז א טאג. וואס אזוי שטייט אז אויף די טאג איז געזאגט געווארן ישמח השם במעשיו, דער אייבערשטער קוקט צו ווי אידן טאנצן מיט די תורה, דער אייבערשטער ס'קומט ארויס דעם פינטל פון א מענטשן, וואס הייסט א איד, נישטא קיין פראבלעמען, נישטא קיין שום פראבלעמען בעצם, פארדעם איז אזוי שווער נאך א שמחת תורה אראפצופאלן צוריק צו אזא עולם הגשמי, אבער א מענטש קען זיך דערהייבן ביז דארטן מיט דאנקען. א מענטש מיט מיט הודאה קען אנקומען זייער זייער ווייט, זייער זייער ווייט קען אנקומען מיט הודאה, ער דאנקט און ער טראכט חשבונות ווי אזוי ער קען ארויסברענגען נאך א אופן ווי אזוי צו דאנקען וואס איז אים פריער איז אים דאס נישט איינגעפאלן, פריער האט ער נישט געטראכט אויף דעם אופן, ס'איז ער דאנקט און ער דאנקט אויף אזא סארט אופן ביז אז די די בקשות איז שוין אויך אויף אזא סארט אופן. ווען מען טראכט אריין אין נענועים, א גאנץ יום טוב פון סוכות גרייט צו א מענטש אויף דעם אויף דעם הושענא רבה, מען זאגט הודו און נאכדעם שאקלט מען נאכאמאל ביי אנא, מען איז בודק דעם דעם די הארץ פון די מענטשן צו דו ביסט שוין גרייט אויף דעם, דו קענסט שוין בעטן ריכטיג, יעדן טאג איז מען מרגיל בדבר, ער זאגן ער זאל דאנקען און ער זאל זאגן אנא. די נענועים ברענגט אז אז א מענטש זאל זיך אריינלייגן אין דעם, ער זאל געדענקען דעם באשעפער ביי דעם הודאה, אז ער זאל קענען געדענקען ביי דעם אנא השם. ס'איז אזא, דאס געזאגט מיט אזא, ארויסברענגען אויף אזא סארט אופן. דער בעל מוסר, רבי אביגדור מילער, דאכט זיך האט געזאגט אזא מין נוסח, מ'האט אים געפרעגט וואס ער, וואס ער האט אינזינען ביי די נענועים, האט ער געזאגט אז ער, ער דאנקט, אויף דעם איידעם, אויף דעם איידעם וואס איך האט, אויף דעם איידעם, אזוי אזוי האט ער ארויסגעברענגט אז ער האט אינזינען צו דאנקען דעם באשעפער אויף אלע גוטע זאכן וואס דער אייבערשטער האט אים געגעבן. חסידים אמאל האבן א שוועריקייט צו תופס זיין אזא סארט שפראך, מ'זעט אין די ספרים אזעלכע הויכע זאכן וועגן די נענועים, עס איז די זעלבע זאך וואס שטייט אין די ספרים, ס'איז נאר אויף למעשה, אז אז ער האט באמת געדאנקט, און מ'וועט נעמען דעם משל אביסל ווייטער, עס איז דא מענטשן וואס אויב מ'איז זיך נישט מתבונן, איז קומט אויס אזוי, די די ער האט געמאכט די נענועים, נאך א גוטע איידעם, נאך א גוטע איידעם, נאך א גוטע איידעם, אן השם הושיעה נא, דאס איז זיין עלטערע טאכטער וואס ער האט. דאס וואס ער ווארט אז ער זאל האבן, די קומענדיגע סוכה זאל מען קענען אריינלייגן נאך איינס דארט, ס'זאל זיין זיבן נענועים, זאל ער טרעפן נאך א פלאץ צו דאנקען אויף דעם נייעם איידעם. ס'איז נישט אזוי, ס'גייט אזוי, ס'גייט זיבן קצוות אויף דעם עלטערן טאכטער, הודו גייט אויף דעם, זאגן הודו אויף די אנדערע זאכן דארף מען אויך אוודאי, אבער מען דארף זיך אריינברענגען אז ער זאגט הודו אויף אלע מצבים וואס ס'הייבט אים, די שוועריקייט, יענעמ'ס שוועריקייט, דעם ענין, ער דאנקט, ער וואלט קיינמאל נישט אנגעקומען דא, ווען נישט וואס ער זאל האבן דעם מצב, וואלט ער קיינמאל נישט משיג געווען כך וכך. און און אויב א מענטש איז משיג איין מחשבה אין רוחניות, איין בליק, איין דערהער, וויפיל דאס איז נצחי, וויפיל ס'באגלייט דעם מענטשן, וויפיל ס'העלפט דעם מענטשן. א מענטש איז דאך, ס'איז דא עפעס אזא מין מאדנע מין מהלך וואס מענטשן טראכטן אז פון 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 ווען מ'ווערט געבוירן ביז לאמיר זאגן, לאמיר זאגן מ'וואלט געזאגט אכצן צו צוואנציג, די די שכל פון א מענטשן ווערט מער, מען רופט עס אן אז ס'דא א קינד און ס'איז דא א עלטער פון איך ווייס על פי חוק פון אכצן יאר פון כ'ווייס וואס האט א אנדערע מין מח, אויב מ'וועט פרעגן א מענטשן צו פון פון לאמיר זאגן אזוי פון 45 ביז 55 איז ער ווערט א אנדערע סארט מח, איז א אנדערע מין מענטש. אפשר האט ער מער ניסיון, ער האט מער זאכן, פשוט ער האט שוין חתונה געמאכט אפאר מאל, איז ער קען דיר שוין זאגן ווי מען זאל גיין, ביי וועם מען זאל נעמען די עסן, ער האט פשוט מער מער ידיעות אין דעם, אויב, כ'ווייס, ער קען אפשר קען ער אויסנווייניג די יוצרות, ער האט עס געזאגט מער מאל, איז ער קען עס, מען האט עפעס אזא מין, אזא מין טעות, אז אז די מח איז דא א קליינע חלק פון לעבן וואס דעמאלטס איז מען נאריש, און נאכדעם איז מען שוין אביסל אזוי ווי מען איז געזעצט, מען האט שוין ישוב הדעת און פארטיג, נאכדעם איז עס אויף דעם אופן. ס'איז על פי האמת, ס'איז נישט דא קיין רגע וואס וואס ס'ווערט נישט נתחזק נייע, ווען א מענטש זאל עס אויסנוצן, מען קען דאך לערנען און לערנען און לערנען און פארשטיין זאכן טיפער, בעסער, אנקוקן די וועלט אנדערש, אז דער איד הקדוש האט געזאגט אז יעדן טאג האט ער געשפירט אז נעכטן איז ער געווען א גוי, פארדעם האט מען אים גערופן איד הקדוש. ווייסטו וואס, לאמיר רעדן א פשוט'ער מענטש, ביסט נישט געווען קיין גוי נעכטן, אבער צען יאר זאל דורכגיין און דו האסט געהאט צוויי חידושים מיט די צען יאר, יא, צוויי חידושים, איינער איז געווען אז די שמש איז נישט קיין גוטע שמש, ס'איז דא אזא, עפעס אזא מין, ער בלייבט אויפן זעלבן מצב, זעלבן מצב, און די סוכות איז געווען די זעלבע, די הבנות זענען געווען די זעלבע, אלעס איז געווען אויפן זעלבן סארט אופן, מען קען דאך פארשטיין אזויפיל, אזויפיל קען מען פארשטיין, ווען א מענטש זאל דאס דערהערן, זאל ער קענען גיין מיט דעם איין שלב ווייטער, צו פארשטיין אז די, אז די, יעדע מצב אין זיין לעבן לערנט אים אויס זאכן וואס ברענגט אים צו נצחיות. יעדע, פון א מצב וואס א מענטש איז 45 ביז 55 האט ער געהאט טויזענטער מצבים, טויזענטער מצבים, יעדע מצב האט געהאט א לימוד, יעדע מצב איז געווען א מין זאך וואס מען האט געקענט לערנען פון דעם און מען האט געקענט פארשטיין פון דעם א ענין רוחני, זיין אמונה איז געווארן אנדערש מיט דעם ענין, מיט יענעם ענין, זיין זיין הבנה וואס מיינט גמילות חסדים האט איז נשתנה געווארן. ער איז נישט די זעלבע מענטש, ס'קען נישט זיין א יאר שפעטער זאל מען זיין מיט דעם זעלבן תפיסה, ווי ביסטו געווען? חוני המעגל, דו האסט געשלאפן צען יאר? ווי ביסטו געווען אז דו רעדסט נאך אויף די זעלבע סארט אופן, די זעלבע סארט ווערטלעך, די זעלבע סארט הבנה צו זאכן, דו ביסט דאך געווען דא, דאס האט נישט צו טון מיט כשרון, ווען א מענטש פארשטייט דאס, דאס איז א כלי צו פארשטיין אז שוועריגקייטן און מצבים און זאכן וואס ס'פעלט מיר זענען כלים צו קענען באקומען א מורא'דיגע טוב. ווייל יעדן בעסערע זאך וואס איך וועל בעסער פארשטיין וועט ברענגען קרבת אלוקים, און קרבת אלוקים וועט מיר ברענגען נישט נאר צו יענע וועלט טוב, יענע וועלט און די וועלט, ס'וועט זיין טוב אויף אלע מצבים. ס'העלפט אים דאנקען אויף מצבים, ס'איז, ער ווייסט נאכנישט די תשובה, ער ווייסט נאכנישט, פונקט אזוי ווי ווען א מענטש האט געזען א באמבע קשיא אין א סוגיא, ער ווייסט נאכנישט די תשובה, אבער דאס איז א גוטע קשיא, ס'איז א הפלא ופלא, ער איז זיכער אז איינער פון די ראשונים פרעגט עס. נאכדעם וועט מען זען א תשובה, נאכדעם וועט זיין א נייע בנין, א נייע הבנה דא. אין א מענטשנ'ס לעבן, די אלע מצבים וואס א מענטש האט, האט אין זיך א פאטענציאל, יעצט אויף די מינוט, צו לערנען א נייע דערהער אין עבודת השם, וואס דאס אליינס איז קרבת אלוקים. מען דארף נישט זיין קיין גרויסע חכם אויף דעם, מען דארף נישט זיין אויף דעם א ריזיגע עובד, ס'איז א מציאות וואס דער אייבערשטער האט עס געגעבן פאר יעדן גיל און יעדן בעל כשרון און יעדן מצב, ער געבט מתנות פון מצבים. קליינע זאכן, מיטעלע זאכן, גרויסע זאכן, מען קען זיך לערנען פון דעם, וואס מען זעט צדיקים האבן געלערנט פון די מצב. אבער ס'איז נישט נאר געווען עפעס א אנדערע סוגיא. קום לאמיר היינט לערנען פרקי אבות שבת נאכמיטאג איזהו חכם הלומד מכל אדם. א שיינע רעיון. שוין, געגאנגען ווייטער, קדיש. ס'איז א מהלך אין לעבן. ס'איז א מהלך אין לעבן. זיך געלערנט נאך א זאך. זיך געלערנט נאך א זאך. וואס, און וואס האסטו פון דעם אז דו האסט געלערנט נאך א זאך? אז דו האסט ידיעות? אז דו קענסט עס איבערזאגן ביי די טיש פרייטאג צו נאכטס? אז דו, אז דו האסט יעצט וואס צו זאגן ווען דו האסט געטראפן איינעם? אז דו האסט געלערנט נאך א זאך האסטו א מין נייע מהלך אין קרבת אלוקים. אלעס האט זיך געביטן, ס'איז נשתנה געווארן מן הקצה אל הקצה, ביסט א אנדערע מין מענטש. די משנה זאגט הרי את מקודשת לי על מנת שאני צדיק גמור, אפילו אויב ער איז א רשע ער קען תשובה טון, ס'איז חל די קידושין. א מענטש, א מינוט צוריק איז ער געווען אין איין מצב, ער קען תשובה טון, א מינוט שפעטער הייסט ער הייסט ער א צדיק גמור. ס'איז נישט נאר אויב ס'איז געווען קידושין און ער האט תשובה געטון, און ס'איז נישט נאר אויב ס'איז געווען די גאנצע מעשה, ס'איז יעדע מענטש, אפילו ער איז נישט געווען קיין רשע, און אפילו ער ווערט נישט פון דעם קיין צדיק גמור, אבער איין מינוט צוריק איז ער געווען אן יענע ידיעה, וואלט ער אן יענע ידיעה, איז ער זיך טועה אין עבודת השם, ער איז זיך טועה, ער האט כל מיני טעותים. מיט יענע ידיעה לעבט ער אינגאנצן אנדערש, ער קוקט אן מענטשן אנדערש, ער קוקט אן די אייבערשטער'ס וועלט אנדערש, ער לערנט אנדערש צוליב דעם. ס'איז דא, כ'וועל ענדיגן נאר מיט דעם נקודה כדי מען זאל פארשטיין וויפיל מען דארף דאנקען די אייבערשטער אויף מצבים. מען נעמט א מענטש און ער לערנט תורה שלא לשמה. נאכדעם זאגט מען אזוי, ס'איז דא א בחינה וואס הייסט תורה לשמה, אמת'ע תורה לשמה, נישט אז ס'איז א סגולה אזוי ווי תורה לשמה, נישט תורה לשמה, ניין, אמת'ע תורה לשמה. יעצט זאגט מען אזוי, נע, ס'איז א הויכע מדריגה. ווי ווייט איז תורה שלא לשמה, פון תורה שלא לשמה ביז תורה לשמה, ווי ווייט איז עס? ס'איז ביז שמים, די גמרא זאגט אין מסכת, ס'איז א גרויסע מרחק פון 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 תורה שלא לשמה ביז תורה לשמה. אט די גרויסע מרחק, איז דא א מהלך ווי אזוי מ'גייט פון יענעם ביז דא. מ'זאגט אוי ס'איז א הויכע מדריגה, ס'איז דא א מהלך, ס'איז דא א וועג ווי מ'קומט אן פון דארטן ביז דא. אבער כ'פרעג פון דא, פון פון דא ביז, איך ווייס, ביז קאנאדא, וויפיל, ווי ווייט איז דאס? אה, ס'איז א גרויסע מרחק. יא, אבער מ'קען עס פארן, יא, מ'גייט, מ'קויפט א קארט אויף די ריכטיגע מטוס, מ'גייט אויף ריכטיגן פליגער, קומט מען אן, קומט מען אן דארט. די מרחק פון שלא לשמה ביז לשמה איז געבויט, לאמיר געבן א נומער, ס'איז נישט אז ס'איז מדויק, יא, אבער נאר כדי מ'זאל קענען אנכאפן די זאך. ס'איז געבויט אויף 2000 ידיעות. ווען דו קענסט די 2000 ידיעות און דו ביסט זיך מחבר צו דעם, לערנסטו תורה לשמה. עס איז ידיעות אין אין שפלות עצמו, עס איז ידיעות אין גדלות פון דער אייבערשטער, עס איז עס איז ידיעות אין תשובה, עס איז דא אסאך ידיעות וואס די, עס איז ידיעות, מען קען עס מצמצם זיין אז א פשוט'ער מענטש זאל עס וויסן. מען קען עס מצמצם זיין א פשוט'ער מענטש זאל עס וויסן. יעצט דו דארפסט גיין אבער טריט וועט ס'קען נעמען צוויי יאר ביז דו האסט אלע ידיעות, אבער וועסט האבן א מין קלארקייט וואס מיינט תשובה און דו וועסט וויסן וויאזוי מען טוט עס, וועסט האבן א מין קלארקייט וואס הייסט ענווה, וואס נישטא קיין גבול אבער עפעס וועט עס נקלט ווערן און דו וועסט עס טון. וואס איז דער פראבלעם? מען קען עס לערנען, ס'איז תורה. וועסט האבן א מין, וועסט לערנען חסידישע ספרים וואס הייסט דער אייבערשטער קען נישט וויסן, אינו משיג הגוף, אבער וואס דער אייבערשטער וויל דו זאלסט וויסן, וואס דער אייבערשטער וויל זאלסט לערנען, און וועסט מחבר זיין די ידיעות, און נאכדעם וועסטו עס פארגעסן וועסט עס חזר'ן, און עס פרובירן נאכאמאל, האסטו געטון אלע צעדים וואס, און נאכדעם וועסטו אנקומען לערנען תורה לשמה. ס'נישט כדאי? ס'איז נישט כדאי אויף איינמאל לערנען תורה לשמה? דו ווייסט וואס ס'הייסט? א פשוט'ע אינגערמאן היינטיגע צייטן זאל קענען לערנען תורה אוודאי, אוודאי, מען גייט צוביסלעך. אזוי ווי דו זעסט איינער פארהערט זיך אויף די גאנצע אורח חיים, ווי קען אלע מגן אברהם'ס אלע טייטשן גאנצע אורח חיים? 2000 ידיעות מער, און ער האט עס געלערנט און גע'חזר'ט און געלערנט און גע'חזר'ט, און ער האט זיך מיט מייאש געווען, ער האט זיך מחזק געווען, ער האט עס געטון. נאך אפאר יאר האט ער עס געטון. ווען מען זאל וויסן די ריכטיגע ידיעות וואס מען דארף ביז תורה לשמה, קען מען טון, ווען ער האט אזא תשוקה, ווען ער ווייסט אז מען קען אנקומען, ער פארשטייט וואס ער האט צו טון, און ער ווייסט אז ער דארף בעטן יעדן טאג די באשעפער נאכאמאל אז ער זאל זיך נישט טועה זיין, אבער עס איז דא א מהלך צו דעם. אויב דו פארשטייסט דאס זאלסטו פארשטיין אז דאס איז דיר מיט דיין לעבן, מיט דיינע שוועריקייטן אין יעדע מצב וואס א מענטש איז, דאס איז איינע פון די ידיעות. דער חבר וואס דו ביסט ברוגז אויף אים וואס ער הייבט נישט אויף דעם טעלעפאן, דאס איז די גאנצע. די גאנצע פרשה היינט, ער איז ברוגז, דער מענטש קומט אהיים אין שטוב, ס'איז חורבן די שלום בית, וואס איז געשען? ער איז ברוגז, וואס איז געשען? די שורש, אז זיין חבר הייבט נישט אויף די טעלעפאן, דאס דאס איז געווען שורש הדבר, וואס האסטו געוואלט פרעגן די חבר? נישט משנה, אבער ער ווייסט אז איך קלינג פיר מאל, ער קלינגט נישט צוריק גארנישט, ער איז ברוגז, און ער, ס'איז שוין דא א גאנצע תוצאות, פירות, פירות פירותיהם פון דעם. אבער ס'איז געווען א מעשה, מ'קען זיך עפעס לערנען פון דעם, ס'איז איינע פון די ידיעות וואס גייט דיך צוברענגען צו תשובה. די מצב וואס דו געפינט זיך איז די מצב האט א ידיעה, וואס די ידיעה אז דו גייסט זיך לערנען וואס דאס איז, גייט דיר צוברענגען צו קרבת אלוקים און צו תורה לשמה און צו דביקות און ווי א איד דארף אנקומען. איז פארוואס זאלסטו נישט דאנקען אויף דעם? פארוואס זאלסטו נישט זאגן הודו לשם כי טוב כי לעולם חסדו אויף דעם? דאס זענען דאך די זאכן וואס גייט דיך צוברענגען צו דארטן. מען מוז לערנען די זאכן, אויב מען לערנט נישט די זאכן קען מען עס נישט. א גאנצע לעבן לעבט מען אויף אזא סארט אופן, סוכות איז א זמן וואס מען גייט אריין אין דעם מיט די תנועות, מיט די נענועים, הקפות פון תשובה, מיט מיט די א גאנצע עבודה, מען איז מתפלל מען זאל זוכה זיין, דער אייבערשטער זאל העלפן מען זאל קענען קענען טאקע ריכטיג ארייננעמען די עבודה מיט די תפילות, מיט די ס'זאל נתקבל ווערן, און שוין אינגאנצן געהאלפן ווערן. מוה.